Sau lou chik zang di hi a. I di dawl teng a lopna bang, a khakna bang, Pathian ompihna toh i zou thei a, hiai tan i tung a. Tuna van om thei bangbang leh i mounu piakkhiakna hun zang ding hi a. Hong kipiakkhiak bangbang a den chiangin a van kipiakna i nei dia. A list ahihleh lai pek ahihleh bangmah gelh kon nei kei ua. Kon piak teng uh khai chia, kon piak kong ve di. Kon piak khak lou te chu piak chih theih ka bang lou. Kon piak khak teng uh kon piak. List pen un piak nawn di. Tanu Seng. Sa Seng. Sa Seng kha. Ko nei ua, hong sang di. Huai a om. Aman panpih thou di. Ken ka panpih di. Toupan hon vualzawl hen, na paina hon pi hen, tawlngakna nuam Toupan hon pia hen. Sang tampi dia hoih pen, nang a van khang hong piang hen la, a kang ngeilou vualzawlna nak hon hi. Toupan hon vualzawl hen, Toupan hon tonpih hen, a hoih penpen vualzawlna hon pia hen. Na lu tung a sathau nilh in, na khe mong dong hong nelsak in, a vualzawlna hon zui zel hen. Toupa lam a pai hen, na kalsuan hon veng hen, sun leh zan in aman hon pi hen. Na taksap hon pia in, na gim hong namtui semsem hen. Tusuan dong in gim namtui hong hi in. Toupan hon vualzawl hen, Toupan hon tonpih hen, a hoih penpen vualzawlna hon pia hen. Na lu tung a sathau nilh in, na khe mong dong hong nelsak in, a vualzawlna hon zui zel hen. Nang a pansuan hoih pen, khang sawn khang za dong in, vualzawlna pha nang a hong hi hen. Na suante gah pha in, melmate na zou ngeilou ding, a hoih penpen Toupan hong pia van i kipiakte a kisam om kha hiam? A omlou pi a hon theilou chih khong bang om kha hiam non vel di ua. Koi zaw om hia chih leh ken ka thei tuan kei, huaite hon theihna. Bak a den chiangin a khakhiatna, thumna, vualzawl ngetsakna hun leh zang di hia. I mounu omlou in kha huaite zat theih kei dia, koi om hia chih ken leh theilou ka hih manin a. A kimlou tengteng ken mohpuakna nei nawnlou, nou a ngen ta. Non pe ke ta, kimlou om leh nou thu na mu. Kimlou leh piak nailou, mou toh mou. Piak nailou bang om hia na theih leh huai. Mou toh America ni. Vante laka maw. A sang penpen hi ru pau khan siam na piau. Pau zo di tham. Tuni'n a Mari toh kisai in a, kitenna bang, sagohna bang i zou khin a, tun a van piak zou hita. Tua inn lam a pai thei ding a Pathian in damna te hong piak ziakin a Pathian tung a kipahthu i gen masa. Huan a inntek lam te'n hi, kipak taka kha khe thei, van tampi bang non puaksak ua, huan a, sa bang non puaksak ziak un a kipak mahmah ka hih man un a, ya, ka pi in, tanu pi in, sa ik delhna, sa liang delhna, chini leh bawngnawi, singpite, huaite hi hong pe ding a. Huai hi, tuni'n a, kong hih thei ding a. Amah nungsang a, Mari nungsang a, a nute, a pate'n hi, ana dawn ding uh chih hi, kon gen hi la. Hichibang hun leh, kisiam lou hi manin a, hiai chiangin kon zou dia, gen khelh om leh kingaidam ni. Tuni a hichi chiang, vaihawm thei ziak kipahhuai a. Mari hi deihtaka hong pi na hi uh chih ka thei ua ka lung a muang a. Tua chiang i thalou pan thumna hon neihsak dia, maban a Pathian vualzawlna toh lungkim taka i khen a, maban i zop chiat theihna dingin a, kou leng Toupa'n hon pi nan, kou leng Toupa'n a thakin hon ompih leh chih ka thumna ahi. Tun a, Numei leh bal chi chi ven. Nu bal chi ta lou di maw. Toupa mai kun di. Hehpihna leh itna a kou te hon na kem a hon khop tuah zel tuni ni a. Ka tanu i mahmah Mary pianhoih pianpha in a, tuisik apan in a na piangsak a, khanhoih khanpha in na khangsak a. Pasal hoihtak Muanlian toh tuni in a, nangmah theihpihna leh mipite theihpih mai a pastor in a, nupa ding a a gawm nung in hiai a, a ngal a pi leh pute'n a, van kep tuza thei zatte, guannate bang nei thei ding, a nung kithuahpihna, nung huhna ka tannate uh ziakin, ka kipak pen mah tua ziakin thupina hon pian kipahthu a takin ka hon tun ahi. Pa Siangthou aw, tu in a hiai a ka tanu uh Mari hi, a manawhna lam a ding a, innsung a, amah ziakin innsung hong buk hen la, thahna poluttu hilou in a, na vualzawlna poluttu hi ding a, panpih a huh zel ding leh na hehpihna ngen na kiangah ka hong thum ahi. Nupa kichimat taka hing a hinkhuate hon zat ua, a pasal a ding a zi muanhuai, zi ginom ahih banah, a innsung mite a ding a mou muanhuai hi thei dingin nangman vualzawl a panpih ding leh na hehpihna ngen na kiangah ka hong thum ahi. Amah ziakin innsung hong buk hen la, kua hiam, tasam hiam, innsak inkhang u leh naute taksak un a, a lut chiang ua leh na vualzawlna a pat a, amah tungtawn a, tasamte pe thei zel ding a huh ding leh na hehpihna ngen na kiangah ka hong thum ahi. Amah ziakin dahna innsung a tung kei hen la, Pa van om a ban a leng, tusuan tasuan a sang tampite nu hi dingin nangman vualna vualzawlna toh delh zui zel ding leh na hehpihna ngen na kiangah ka hong thum ahi. Hiai tan a non kepna non hunte ziak kipahthu-te gen, na ban na ompihna toh hon tonpih zel dingin, hondamtu ka Toupa Jesu Khrist min kiangah ka hong thum ahi. Jesu'n hon dawng ding hi na sap laite, aman hon kem ding hi, amah muang in. Na damsung Pathian in hon kem ding hi, kua piak theihlouh vualzawlna hon pia ding. Sihni tanphan Pathian in hon kem ding. A tawp a nang a gam a hon tun ding. A tawp phan Pathian in hon kem ding hi. Amah pa hoih tanpha leh lawm ahi. Jesu'n hon dawng ding hi na sap laite, aman hon kem ding hi, amah muang in. A tawp phan Pathian in hon kem ding hi. Amah pa hoih tanpha leh lawm ahi. Jesu'n hon dawng ding hi na sap laite, aman hon kem ding hi, amah muang in. Aman hon kem ding hi, amah muang in. Toupa'n hon pi dan, aw a thupi lua, a hoihna in ka lampi hon pi zel. Lam suk lam tou a ka pai hun om zong leh, a khut muanhuai in kei a hon len hi. Toupa'n a hon pi dan a thupi lua, aman muanhuai khut in kei a hon pi. Aw hoihna in a hon zui zel ding a, ka nusia lou di. Ka nat hun chiangin damna hon pia a, lungkiak hun in aman hon nem zel di. Taksap hun in zong aman hon huh zel a, amah kei di Jehovah Jireh hi. Toupa'n a hon pi dan a thupi lua, aman muanhuai khut in kei a hon pi. Aw, hoihna in a hon zui zel ding a, ka nuntak sung hon nusia lou di. Toupa'n hon khotuah in a hon hei a, kei a dia a kilawm mun a hon pi. Ka chinlouhna leh ka hatlouhna thei a, ka bantang a hon len in hon kai hi. Toupa'n a hon pi dan a thupi lua, aman muanhuai khut in kei a hon pi. Aw, hoihna in a hon zui zel ding a, ka nuntak sung hon nusia lou di. Pathian vualzawlna i tang a, tuni tak in ahi. Pathian kiang a thumna bangzah vei hiam i na lat tak in a, Toupa'n i thumnate hon dawng in a, tuni hi. Ei innsung a ding a chiamteh tham, innkuan kivellamna kei hilou a, Toupa'n i Mari tungtawn a, hiai innsung hiai dop kang a, Christian innkuan hoihtak mai. Tusuan tasuan a muanhuai ding, tu leh ta tanaute kilamna tham ding a. Hiai innsung hi, innsung thak, innkuan thak hon bawlna ni hi ni ngaihtuah a kipahhuai sa a. Tuni'n a masapen in Pathian kipahthu gen kawm in a, Mari innkuan hon zuite tengteng hi, a thak in a, hiai innsung khenkhat a di i muh patna hi ding ahihman in a, nong sik patna uh ahih toh kiton in a, hon na vaidawn in a Jesu Khrist min chibai ka hon buk ahi. Van tuamtuam, inn in leng talou zen khop in a na hon pia ua, hiai hi. Nou a kipat a vualzawlna ka tanna uh ahi chih phawk in a, kipahthu a thakthak in na tungah ka hon gen ahi. Toupa'n na sepnate uh a leh tampi hon vualzawl hen la. Taka gentheite khotuah thei zel ding leh hichibang a panpih ngaite panpih thei zel ding in a vualzawlna toh hon ompih hon makaih zel leh chih hi ka thumna uh ahi. Huai a lem ka na tak ua. Huaiziakin a zan lam i leh gen ta a, innsung leng hichi limliam ahi a. Puan pha theithei, va pha hi theithei sem in ka hi uleh, hiai tan tung a van nang khut a kingai ta hi. Huai hi, i kon na vaidawn theihna sun hichi khong ahi a, ka kipak mahmah mai uh ahi chih kon gen tuantuan a. Hiai i vante hi, i chi zahpi hon pulun na hi chiang in a Pathian min in a, eite latna, Pathian khut a kepsakna, maw. Mou van ken i chong lut te bang leh khenkhatte a ding a, a kingai, a kinakna hong suak. A huam dan lel tak bang leh khenkhatte buai. Huai a huai, huai pia ua, huai pen kiang ke sese, huai pen, huai pia ua. Chi khemkhem khong bang om thei man in a. Hiai toh kisai a melmapa Satan nasepna hong kikhol hetlou a. Pathian thupina hong kilatna ding in a Pathian khut a kepsak lehang uthuai sa i hi. Ken thumna ka hon nei ding a, huai zoh chiang in a, singpi mou zu put i chi hia, mou zu tawi i chi hia. Mou zu puak. Sanu mah pi leh. Kou zu pua kha i dawn ding a, huchiin a, i gen nop nei om a leh gen khawm ding a, huai zoh chiang a chu program lua leh om nawn tuan lou ahi. I kipahthu hi hon gen ka hi pen mai uhi. Thumna nei ni. Zan leh tuni leh tangtawn a dang ngeilou ka biak ka belh Toupa Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian na hih lai in leng, koute Pathian hi ding a lametna om ngei hetlou himahleh na tapa Jesu Khrist ziak a koute Pathian hong hi thei a, maingal tak a ka sap phak ding ua, na bil hon doh gige Pathian ka hon nei uh hampha ka kisa ua, kipak in kipahthu na kiang ka hon tun uhi. Toupa, a nu leh a pa innkuante'n koute ding phal takin hon pia ua. Huai hon piak ban uah Toupa, vualzawlna chi tuamtuam ka innsung a dim zen a, Toupa hong luang lutte ziakin kipahthu na kiang ka hon tun a, na min siangthou ka hon phat uhi. Hiai a, Toupa, mou kia hilou a, a nung hon zui a, van tuamtuam hong kipete hi. Toupa, koute'n ka chiamteh seng thei kei ding uh Toupa, himahleh nang a malmal a theitu ka Pathian na hi a. Hiaite'n ka innsung uah om ngeilou hi dungzui a, Toupa, buaina hon tun louhna dingin nangman a hoih lam in hon vualzawlsak ding ngenin na kiang ka thum uhi. Tunung chiang a hawmkhiak ding pawl bang hong om ding a, huchi hun chiang a leng a saitute'n fel leh kizen tak a sai theihna ding un saisiamna na piak ding ngenin na kiang ka thum uhi. Toupa, huchibang a ana tang kha ding ka om ua leh leng Toupa, kipak tak a Toupa sang a, mite a en lou a kou a en a, kipahna ziak a thil kihih ahi chih phawk thei chiat dingin Toupa, hiai hi melmapa Setan nasepna hong kigol het kei henla, melmapa panlak theihnate tengteng Toupa nang na sisan na dai hon kaihkhumsak dingin na kiang ka thum uhi. Hiai a van hong kipe lutte, hong kipo lutte tengteng Toupa na khut hat ah ka hon lan uhi. Toupa, tuni'n hiai innsung na hon luahpih inla, na thupina hong kilang henla, tuni'n Toupa ka naunu Mari in hon nutsiat a innkuante, munawng lianpi om ding, munawngte tengteng nang na Kha Siangthou in luah dim lechin chin, amaute dingin Toupa ka hong thum ahi. Toupa, munawngte, Mari a ngaihtuah hun chiang ua nang toh hon ngaihtuah khawm a, a lutna mun toh hon ngaihtuah khawm a, koute a kimu ngei hetloute hong kimu khawm ding ung a, innkuan khat a om ngeiloute innkuan khat a hong khosa khawm ding ka hihman un, nang hiai innsung ah a laigil pen hong pang inla, vaihawmtu in hong pang inla, nangmah mah in Toupa ka vai ding hon gelsak lechin chin na kiang ka thum uhi. Mari hi amah kiang hong lut lou a, na Kha Siangthou toh hong lut khawm henla, na thupina toh hong lut khawm henla, mite'n koute'n ka muh chiang a koute ding a vak duntu hong hi lechin Toupa amah ding leng ka thum uhi. A kep dan ka siam kei ding uh Toupa, huchi hun leng Toupa, hon lametna tan ka tung kei ding uh chih ka theihsa uh ahi leh leng Toupa, lamet nei a, a hoih lam ahihkeileh a se lam lamet nei a hong kuan hilou in a, itna toh hong kuan ahihmanin, a pasal a it zahzah innkuante, a nu, a sanggamte, tanau lainate it thei dingin, na itna in a poimoh hunhun in Toupa, ka naunu Mari leng laih dim dingin na kiang ka thum uhi. Kou a innkuanpih dingte bang leng Toupa, kizen tak a om a, na itna laih dim a om a, itna khau hua lak a vek uh hon kan khawm dingin na khut hat ah kong kikemsak uhi. Thupina pahtawina nang kon pia uh, singpi ka dawn dingte uh nang hon suksiangthou sak in, vual hon zawl sak in. Hiai tan hon pina kipahthu gen a, na vualzawlna sim ding leh sim seng louh ka tante uh ziak a na min hon phat in, ka hondamtu Jesu Khrist min ka hong thum hi. Amen. I singpi hon hawm un la. Huchiin a singpi dawn khawm ding a. Bang hiam kam khat tam ding gen ut nei ka hi. A chiang mahleh hun hong ding i hi. Om ching hong pai di. Ka tanu Mari, kei bang chu R le, L le. Huai ziak a, aman a zing thou hak hiam ahihkeileh, a zing thou pai hiam ahihkeileh, a nim an, bang hiam ahihkeileh leh, ta leh nau na nei uh ahi ta, maw. Huai ziak a, kiphung bawl a, hoih tak a non kisiam ding. DC office kia va gen khawm kei leh leh. Maw, so kon. Hi. Okay. Gari kha gamla khol deuh sumang tai na hen lan. Nupi hon kha pai la sim. Nupi kha pai la, nupi lam te pai la, zing sui kha pai kha de ka vai. Ka he ngai. Tuni tak dam takin a i ten zoh in a. Ka vai kon gen, kon nei ke nai ke de Muanlian toh kisai kon gen zenzen de. A tungtang gen lai kua Muanlian hi mahmah de. Mi a kimu ngeilou sa lim lon lak ngeilou. Marin lak gen kha ngeilou, lim lon gen sak kha ngeilou. A vai val viang a sa ngai diam hial lei. In tai san zen lou na bet tin diam hial khong si. Tin tin le Toupa ka mu le e. Thik sa ve le. Ki hun la nung koi hai lian. Maw le. Bangchi kum khong le. 11. 14 ni, 14 a ka kei pension ni maw. Pai lai BTS maw. Ha. BTS. Tu thei luat khat ahi a. School naupang te kha bel kithei sem khol lou. Pa vai ka sa. Na kimuhna diu a ka gintak kon gen de di kiam. Delhi a nom lai. E, lo pat, te kai khong maw. Delhi na final na zo Delhi khong hi di bo. Ei, tua sumia le. Nui nuam lou sum. Ken kon hi di. Ken le. All in ke. A kipahhuai a tuni a, tulai hi, a lehlam a Grace Bible College a paite kha en huai un chin bang hiam a kipan a. Tua tamzaw pastor posting a i koihte tengteng singtang lam a leng ahi thou dia, hiai lam a leng ahi dia. Dan lam in a Elim veng a tu ka gen a Thangkim group ana pastor a. Huchi deuh dan. Mi a theihsa tengin, sikul naupang tengin ana om deuh sa vai sa. Teacher a om sa te kimaitang deuh a. Setan om chin tu dia le pa, val veng a om hi maw kun. I posting mai hi om zek te hi ua. Koi tak hiam posting cha va zin le chu. E ban le ma pa pa ngi thei pa. All student te hi pa na. Pai tu ma kai deuh dan kon gen na hia tuni na. Kon le, hiai lam a chu Mari a chi na ua, Delhi khong na koi tak hiam na chu Mary chi ngei ngei. A za da sim na ua, an chi ma maw le. Mary khong, a sappau lam a kigen mun sim a, ki huai lam kha ka zual sim a. Mary hi toh Muanlian i ten di hi kivaihawm a. Pathian huhna in a bangmah buai lou in a hiai tan a kitun a. Group sagoh upate na chiu. A khangna zat thei zat ban bot. Toupa huhna in a hiai chiang a i zou thei a. Tuni bang a leng nitak lam a tam tak a inn a kong khak lut ua. Amah mahmah toh hong ton a kong piak theih ziak un a. I pak in a, noute tung leh Pathian tung kipahthu ka gen ahi. Mata ka ten lai ua, ka tute zi khat ka khak un. A ding peuh in chi ui ve le. Them nai pua, zu ti nai pua, sing le pua lou hi, tui le khai lou. Ding takin gen. A tawp a ni hong tum di kisa. Gen meme un, ni tum tak i ta. Ko ya ka u le loi ka kaisak di ua, u le sakol tung ka tuangsak di ua. Ka u tu le bawng ka zongsak di ua, ka chilsak di ua, khong ka chi le. Heutupa le kin thim ta na e. Ka gen nop chu, a siamsa kuamah pasal nei omlou ve. Hiai khong a, nang le siamsa pasal nei kei ni te maw. A kisin tawm ngen. Tulai a te bang kha, Delhi lam a te bang nei kha leu chin. Zing thou ngeilou ui. E bang ni ve hong kithou zou, kithou man chi dan deuh mah. Lum lum un chin da. Chiat da. Koi khong thou te lou ui. Chi bang in a, numei tak ahi ziakin hong kipah val val khol lou pawl bang om di hi. Huai chiang ka hon gen dia. Salam a zaw. Ka pan a gen gige khat ka lungsim a min chin. Muanlian leh Mary a hong khosakna di ua. Ka nu leh ka pa kha a kiten ua puan neilou ui. Ka nu'n koptah puan khat keng in chin a gen dan a. Ka pa'n leng koptah puan khat a nei chin. Lukham di neilou in chin, gua kha phel kha pun su in chin huai ana kham. Hon sil tuak un, zan chiang bang leh huai te, huai te sil chin. Ahihleh, nel ta di leh tam ne bel bang leh lei bel ahi chi chu. Pah toh deuh leh phel mai di. Hileh zi hon nei leh, i zi Vang a hong om in ei vang toh kigawm. Aion leh ta vang om in, tuen leh tu vang om in. Chi ahi. A neilou den di, a zawng den di, kuamah om kei a. Nong kiten di ua, Toupa vang, Toupa'n vang hon pe tuak dia. A non nei leh ta vang leng om din, tu na nei chu leng tute vang om ding. Huai lam pang a zaw, Toupa muang in lungke kei ni. Hileh Toupa, zan lam in a, Elim veng a motivation, bang a mission motivation a thu hon gen sak ua, ka gen kha hiai chu. Christian ministry kha calling ahi. Sorkar department toh leh teh theih lou in tulai a, khangthak khenkhat kipilsak chip te'n a. Mission a department om ding, institution a chiam education a department om ding, pastor a department om ding, chi kha mission a, Christian nasepna huai kitan theilou chu. Bible College a kai bang leh, a hong tung thak te kha zan lam ka gen a. Lunglut kisai note bang lau i gen teng leh, hih teng leh, chapter a message teng bang a note la ve koi chu. Hong pai tou, hong pai tou. Mi, bang a, semester kim hong tung. Lungke vang a chu kham but lou pai mai. I nang tun chu la bang i tuan lou. Sapna kichian nei lou. Huai chu sapna kichian tak leh tua din kon lim ta. Huai a tawp tan a Toupa thupi a hon deihsak ahi. Na deih bang un a, a tung i vai, a tungtang i vaihawm bang un a, kitenna i neih khit bang un, inn a khalna leh bangkim program zoh in a, a inn a amah sa mahmah damtak a kong tunsak ziak un ka kipak ua, Mary nou a mahmah ahi ta. Na kep di un a Toupa vualzawlna toh chih ka gen nuam a. Mi khenkhat, teng dia kuan bus a pai ahihkeileh, i kha dia pai chihte khong a kal lak a buai thei ahi. Inn leh tun lou a buai thei ahi. Bang leh bus a pai suk koi ta kiam a. Ahihkeileh nong kuan lam a koi ta kiam a buai thei. Buai lou a inn hong kitungsak nawn. Ahihziakin kipahhuai ka sa. Toupa min i phat ahi. Ka pai di ua, tun ka ding di ua, ka pai di ua. Mangpha na man ta mai lou di na maw siam. Gial din din un sikyu dai ki de, a sa pual la duhuai sim lai in chin. Zingkal chu la meh lim di a kigial mai le chi sim. Dena gen ka. Hong gial le chin inn leh ong lou di chi. Huchi chu pai di chi sap sap chu tut tut ngai lou chi sim. Kipak e. Oi lo. Kipahhuai lua maw. I kipak chiat uh hia. Mari bang kai leh cha hoih sa deuhdeuh sim dan ka hi. Ama zaw bang che toh ka chih sem leh. Kou a hong hi leh chu nalh deuhdeuh mai. Tangthu khat kon gen di. Muanglian toh kikal maw. I huai Jesu pian leh Angel Gabriel dan deuh a Muanglian toh lai khat kha va kilak in chin. Mari nang nakpi taka deihtuam na hi, thangneute innkuan salvaktu ding a Pathian in hon belsen ahi. Bangchidan huai thei mawk dia. Muanlian lak a theih ngei di khol lou a, masa hoih zaw bang leh om thou di hia. Huai zaw hi theilou di hi ve aw. Hilou, theisiam lou na hi. Chian, counsel bawl bawl, aw, ka nuntakna in Toupa pahtawi hi. An chin chin. Ka kha leng ka u Muanlian a ding ka pe ta hi. An chin, huaiziak a, huchi hong kimat kha hi ve aw. Huaiziak a ngaihtuahna masa tengteng khek, ngaih tengteng hong khek a tua hi. Mangte, hi nawnlou a thangneu diktak hita hi chih ka puang ahi. Thangneu chih hi, kou bang leh na zahpih kha sim ung a. Ka tate bang, pa, i beh mun uh, school a mi hon dot chu thangneu ka chi chang mi. Thum vei li vei hon dot chu leh thei theilou, kou leh thei tuanlou. I khek mai diu. Nou numeite a dia haksa lou. Pasal na nei chu automatic a kikhek ahi. Kikhek tua chu, tu zing a, ka gen bang a. Nidang la Paukhomang thangneu, Ginlunmang thangneu, Ginmuanlian thangneu. Hong hi ta in chiang maw. Huaiziak a mi teng in kha hiai hi beh min hoih mahmah. Hehpihhuai mahmah beh ahi uh chih hi. Hon phawk un huai lak a kha. Mipil lak a Mari na tel kha. Chi dan ei ve. Ahi, kipahhuai mahmah e. Hi, hei teng in zou dia nou te pai ua. Thank you.